Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ya, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini ni khupor ong ha, Bru rao no ha kroi kau saing mi hing ye hing yag thing yo chini bromnang Robindro Reang bo no kau pherao ha. Mani baoh panda wo, kau Bru no kaso ha hing ye. Are bo ye srai srai khe sa ye khnari ha. Historical pho no sa bung da sing ha. Reang jati no bo de khe eto obohela ta khe di. Tini ei je Matarbari, Matarbari mtai, je Isor ama, ro je kayama, tmani, bekhe bron phai, nung si si Animesh Debbarma, siyama nung bo de kau ta sa di. Reang jati tini basa ni kau sa te nung bo ulta nang khe ma kau se nung Tiprasa ni jati ni bo ye, naini mai kha nung nije se support khe ma kau le, thik ase Reang ni, dakti pho chalu khe nung sa ma kau le, tmami, mtui desh ni phai, mtui ni kma phai, abo nai je basa security ni bekhe nung sapi mai. He? Taothai sanchuang, Reang basa bai Debbarma basa onek phelai ou. Tini khub dukhe sohit ma samsang tini. Asa kokto sanchuya tini masa. Esa, ang samada sisa ni kok sao da. Je, toro to Kaubru, Kokborok je Roman script lai tongo. Je Kokborok versus Kaubru. Ni Kokborok bai Kaubru le sa tophat to. Parthokko to. Tini ang sanai, bono sanai chung tongo. Tini aro aini manani mannang Pramod Reang bung ni jebo saha. Anaros, Debbarma rao ba Jamatia rao phung tong, brang khe anaros hing yo, kintu chini Reang khe omotoi hing yo he tini bo aro clear saha. Jate ro ang ni je phang te, matang khe ha, je bsa tuko phelai, nai di ro, brang, mane, mbi no ba, bai hing yo brang khe, chung khe IB hing yo, aro pho onek phelai ou. Tini brang, tini mane mannang Pramod Reang bo pho saha, brang khe dada hing yo, ba dara hing yo, chung khe ata hing yo. Aro pho bsa tuko phelai. Tini brang bo je Ripendo, je, bo mkha no, brang khe bukha hing yo, chung khe mkha hing yo. Mo, khoakar kha, mkha. Brang khe bo borskar khoakar kha, bukha hing yo. Aro bo bsa tuko phelai. Brang khe mokol hing yo bono, chung khe mkoih hing yo. Aro bo bsa tuko phelai. Sko, chung khe sko hing yo, brang khe khiklok hing yo. Animesh Debbarma nung khna la di. Clear khe khna la di. Nung je samo, sa sa se phelai ou. Nokhaila basa bai, obo kma basa sa se phelai ou, saba tini clear khna la di. Nung tma ni asa allergy ong, Reang basa chalu ong tang tio. Nung tma ni allergy, Tiprasa leader, neta thangsa hing, Tiprasa thangsa hing tongmo, hing tongnai ha, tini tma ni asa allergy ong, Reang basa chalu khe tang tio. Ang khub dukha ong, amang sara Tripura ni jara Reang jati rao nang boni biruddhe te khe ni ong tho. Tipra Motha, Tipra Motha ta tang siri ang bo sao. Tipra Motha tang ye tini Tipra Motha thangsa thangsa ye. Tini chini Bru jati no tini ro no proman. Kase ri nai tongmo chini Bru jati no dongso khe nai tongmo bro no, bo no proman. Ro tre phai ni onek proof tongo. Chung khe bo kauphi ta sa di sao, brang khe dalal ta sa di. Bsa phela Animesh Debbarma nung khna de nai ha. Abo moi ang sanchu, miya khe bo je be YTF ni president, bung dukho na ha, ang abo pho ang khub, ma tang ma tong ha. Abo moi ang tini sanchu, jara chini Bru jati rao, tao pho, miya khe nai di, ang onek nuh ha, chini Bru rao, Tipra Motha ni, ubong ye brang ni, brang ni kau mote chole nai rao, miya khe phang nuh ha, abo moi ang sanchu, jara NGO songstha jara tongma sara Tripura rajyo wo nang joto phai di, tao jehetu mane mukhyamantri rinai sa tong, bo somoi phai di, chung joto manani ya, chini mannang Pramod Reang no nang khe liya, chung bono hambai ri ye, chung bo, chung je khe pho memorandum to already ma tong pai tha, tao sudu jara inquiry khenai rao, brang khemon porospor khe tong, chung tosa sohojogita khe, dai di phot bomchi chung chalu khe nangnai, takhu rao ma, Bharatiya Janata Party, BJP sorkar, bo tongsoh mai ri khe chung mai ri ya, amo ye brang tao kauthai samai yo, ang tei pho Facebook wo soimon pore wo, brang, mane Kokborok jara sanai rao, aini Facebook wo soi yo, nang mtui script bai sanai, mtui script bai khenai. Ang nang no sanchu wo, jara Facebook soinai rao, ang thangnai yo pho ang sa wo, chung le Reang rao le je kuno script bai pho lanai. Ang clear kau sanai, chung ostom topsil wo han nangnai. Proyojon ong khe, ebong to basa to chung chalu khenai khenai, chini nijiswo script tong ou, chini nijiswo script jara soinai rao, nang dai di pho tuikhlai di, ang nuh ha soimo, abo nang nijiswo dai di pho tuikhlai di, chung 5 bosor bo nang to, 10 bosor nang to, 20 bosor nang to, aini mote wo, chung abo script bai chalu khena, Ar jodi se abo chung dai di pho, jodi se abo script chung toiri khe, je khepai toimo abo chalu khe souhmai ya khe, chung je kuno script bai pho chung chalu khelai na, chung jepho chung basa no chung lari lai na. Brang je osto topsil tini pho bo Animesh Debbarma se 1967 ya khe bo 64, tini khe 1967 sal ni je sao, nije koto rokom kauphi sa. Ya khe 1964, tini khe 1967 sa ou. Thik ache, 1967 bang mani phe, ya khe 1964 ni mo ye, ang 1964, tini khe 1967 mo ye, ang 1967 ang mani ha. Bung sa 1967 se Kokborok ma andolon khete khete bung sa ou. No nang, যেখানে সংবিধানে লিখিত কয়, ang Animesh Debbarma ebong jara Kokborok Roman script ni tera jara kau sa tongnai sara Tripura rajyo. Ang kau Debbarma bai kau bai Kokborok ang kisa ma sanai. Jara Roman script ni bagoi jara news, Facebook, YouTube jara phai tongnai ang nile ang clear kau sanai. Ang miya akli pach soita kau Tripura, chini Kokborok ni channel ang pura data ebong 344(1) dara jita soimo soijak tong, abo ang Kok Tripura channel, da Somir naro bo roho kha, Daily Kok tonaro bo roho kha, TMB rano roho kha, no aro clear nai di. Nrao jodi se India Constitution nainani rung ya khe, nrao nije nainani rung ya, naki Tripura ni borok no mitha prochar khlai, abo nang sai maliya. Aro clear soijak tongo, aro clear soijak tongo, bigoti dino jaha ongkha ongkha, tabuk kuno office adalot porjonto se English language, English script bebohar ta khlai thou hinjakma tongo, aro clear soijak tongo. Ar taoh the kau, brang je English script, English script ni jita salaimo, ang Kaubru ni sathe ta Kaubru bai kau ma sa, sekhano wo brang tang jora Kokborok, Kokborok he Tipra Motha rao joto andolon khelaimo, brang 2 theke 2.5 bosor tak brang ADC sorkar cha tong, brang ekta resolution de brang Kokborok bai Roman script bai soikha, proof de phunukma no. Ekta resolution de soikha, sudu rajniti ta thung di. Animesh Debbarma song hai, Maharaj song hai, sudu rajniti ta thung di, rajniti bo khe rajniti ta thung si di. Tini ang no naro koimo. Sudu rajniti bo khe tini Reang no ba, bebak ta khe si di. Abo mo ye, sorry, ang gingsa nang ha, gingtong nang ha, tini ang no khub dukho nang ha, abo mo ye. Amo ang tini ang gingtong nang ha, sorry. Amo ang sancho, chini Reang jati rao, nang joto ek ong di, nung Motha, ang CPM, ang Congress, ake tanglai di, ang ya khe bo sao, basa ni kau hing khe ang BJP bang ongkhai nai, ang nangkhui nai sao, basa ni bo ye. Phai di, jara NGO songstha jara tongnai rao, nang nitri daiput, bom sing daiput ongkhai di, daiput kau sai di, ongkhai di bote, andolon khe nai ya, BJP le emon ekta dol se, andolon khe nai ya, andolon khe mai bo, sob kichu ri ou, nok theke, khithai theke, ba, mata waisa kau sa di, pani to, sob kichu khe ri ou. Abo bo ye, chini bo pho already andolon khe man already rinai sa ta, rimon jora chung joto nangkhui lai nai, phai di pal khe, mananiya Pramod no chung joto nangkhui lai na. Bo se kau aini kau. Hingkhe sir, tei keha si thanai, je tini toro je no tongmo nini Chakma basa language pho no, mata bai phi ta, sikriti bai phi ta. Je onek jaga rao no brang cholai tong ha, tini Khoi basa pho tong, tini tere bibhinno basa rao pho no tong ha, hingkhe to khnamo Garo rao pho no ong tong ha jaga jaga. Hingkhe chini Reang kau no le tma ni bo ye, toksi jora chalu khe ya tong, hingkhe skang je bigoto je sorkar khe thangnai rao, hingkhe brang le bo no tui ye kau de tuisa khna. Ang tai pho no sao, sudu chini mananiya mannang Santipada Bidhan Sabha ni Pramod Reang taoh boro tuisa ha, bung no hambai ri thai, Isor asirbad bung no ri thai, bini karone tini bo kau ong ha, ba kau ua chalu ong nai, ebong BJP no pho ang hambai ma ri nai, tini bo chalu khe nai, mananiya mannang Doctor Manik Saha bung no pho hambai ma ri nai, tini rao kau bung ni je chalu khe nai be. Ebo ni age dino kau tuisa mo no kaiya, taoh boro koita sa. Thik ache, age dino kau tuisa khna, kintu khe ya. Hingkhe taoh le khe nai hing ya, jekhane taoh le chung joto la ri nai dorkar. Chung nai to, sisa chung saka dla sa thana khe sinai, chini college rao pho no, chini Kaubru rao bai siya se Roman script rao siyamo tong. Hingkhe chung chini abo dima chini Reang rao pho no talented, talented brouh tong hing no kha ma chunglai ou. Hingkhe nini thing le brekhe ma tong, abo chini Bru abo khe talented tong ni tong ou. Chini Bru ni se talented tong ou. Thanngnai yo Bru snungnai mtho tre tre hing ye brang jara achouhnai rao, ang nuh ha brang je script soilaimo, chini Bru ni script soilaimo. Chung ang ta the uchih ma se nai, te ang jita kau samo. Chung le chung chini 2 bosor pisai to, 3 bosor pisai to, chung chini nije script bai chung chalu khelai jana. Brang dei khe 1967 sal hoite taoh jora asa bosor nang ha, brang dei khe chung onotho, onotho jara siya rao no tui ye chung rajniti thunglai siya, ang amo ang bo khe kabomung. Aini bo jara talented intellectual jara tongnai rao, chini Bru ni bsing jara tongnai rao, ang brao khe kabo mung bono, phai di chung joto pal khe mili lai ye, chung bo kau no chung nije ni script bai chung chalu khelai nai ang onurod khe ou. Ang taoh the ma sanai, keu jodi se English script bai, mane Roman script bai khe nai khe ang te jita kau samo Roman script le India constitution no kroi, India wo le ong ya. Ang taoh the ro kau ma sanai, lau lau ha samai ya. Thanngnai yo aini birudhe kau sa thing yo, MDC ma, ang mung taoh pau tong ha, bung sa ou, murkho, ekjon sangbadik sa ha, Robindra Reang aka khe sa ou, je English pokho nung ya hing sa ou, hing khe bung sa ou ano, bung sa ou, jara ma hai sanai rao murkho, ebong bo ni bsala no English medium no sokok ni sa de, hai sa ou. Ang tini ani ibo ni hoite ang nono, ang protibad paimai khe, ang abo ni palta paimai khe, ang tini nono sana ni muchu ou. Nung bo ani kau khnai tong khe, ang bo nono kaisa koimung narwk nai. Nung jodi se Bangla, ang chung to kuno somoi BJP rao to kuno somoi Bangla script bai ma por nai, Bangla script bai soina nangnai chung sa ya kho, CPM rao sa ou. Chung khe jehetu nang Bangla script bo jehetu nai ya, jehetu nai ya, hing khe India ni national jeta language, national script ebong national jeta songbidhan mutabek jeta tongmani abo no pho na si di hing se chini urdhoton kortripokho rao BJP ni jara bortoman sorkar ni jara tongnai rao obo se sa ou. Kintu a zaga tma sakha, tma bumo se ongma sokhe tma se ang taoh pau tha, bo tma sa, je English, bo phrung ya khe bo ni bsala no English tikhlai tongmo tikhlai. Ang bo nono kaisa koimo naro nai, nrao jodi se ang Bangla ni support khlai ya, hai pho nang tang tini ma sa nai. Nrao jodi se asuh Bangla ni birodhita khlai tong khe, nini nwsala nung nije pho Bangla poraima phai kha, nini nwsala tak pho bortoman no joto tabuk jibito mane joto chrai porai tong, Bangla porai ya de ma tong? Holy Cross Institute Bangla subject ma porai ya? Do no asuh Bangla ni birodhita khe no Bangla khibi nai di. Bangla khibi di. No asuh kok samani, Bangla kok sa ye Bangla thaisa bo maru. Khakchang ha Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di, tre buskang wo, akhe nang like khe di, comment khe di, akhe subscribe khe di, nang joto no kabo phi ou, tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo bo channel bai nang krung ye tong di, akhe nang video hoih nchu khe bo channel wo screen hoih ye toimo tong ou. Himba Gomti district wo, tini yo Rajaha ni Khupo channel ni samung tangnaiha ong ye, tini yo Gondori para ni chini takhu Okhimjoi Reang bai nang krungmai ou, skang wo pho ang aini video wo number bini I card rao ri ye rimo tong ou.